Hello, welcome to the Design Tech Lab at Chae Jeju. This is a tutorial on how to use vice grips. You use vice grips to hold things that are hard to hold. 안녕하세요. SCA 제주 디자인 테크랩에 오신 것을 환영합니다. 이 영상은 바이스 플라이어 펜치의 사용법을 알려주는 튜토리얼이에요. 바이스 플라이어 펜치는 잡기 어려운 물건을 잡는데 사용합니다. You don't need any safety gear. 여러분은 어떤 안전기어도 필요 없습니다. You can hold wood, plastic, and metal. 여러분은 나무, 플라스틱과 철로 만들어진 물건들을 잡을 수 있습니다. Make sure you are walking when you get the vice grips. 여러분이 바이스 플라이어 펜치를 사용할 때는 꼭 걸어 다녀야 합니다. Always use the vice grips at your desk. 바이스 플라이어 펜치는 항상 책상 위에서만 사용해요. Find the thing you want to grab. 잡고 싶은 물건을 찾아보아요. Adjust the vice grip so it's the same size as the thing. 렌치를 물건과 같은 사이즈로 조정하세요. Squeeze the grips so they lock. 그립을 꽉 잠길 때까지 조여줍니다. When finished using the release to unlock the grip, 작업이 끝나면 그립을 풀어주세요. put the tools and materials away when you're done. 작업이 끝나면 모든 도구와 재료들을 치웁니다. Thanks for watching this tutorial on how to use the vice grips. 바이스 플라이어 펜치 사용법에 대한 튜토리얼을 시청해 주셔서 감사합니다. Remember, if you don't know how to use a tool, please ask a teacher. 꼭 기억하세요. 연장의 사용법을 모른다면 항상 선생님께 물어보아요. Have a good day and happy birthday. 좋은 하루 그리고 즐거운 만들기 되세요.